Kubaramukya inywena abakutuhondera akasumi kanu kenyini, mwebale muno. Musiibire muta? Wiiki ebaire eta? Obwomezi bubaire buta? Entekaniza ekyererezi ha Kitara TV. Amabara Julius Kyomuhendo, mba n'omukwonga Batumbya Benjamin ow'empaka Amooti Atenyi omukwonga. Ramukya abakuturora. Nkubaramukya inywena abaikaire nimuturora kuruga twatandikire puroguramu yaitu eno. Mwebale muno, mwebale muno okwikara nimutuhagira bambi nimusapotinga Orunyoro, orulimi rwaitu. Tukusiima muno, tukusiima obutongerwa. Kandi amabara neiraka banyeta Batumbya Benjamin aka MC Bad Dog. Mba mwana mukonga, oruganda rwange mba mukonga. Aka owaisuma baitu omutwe we gukunduma. Bojo kamuteize empaka. Bojo inywe omutwe nkuhura niguwuuma buwuuma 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 ganakyo manya afokere ganakyo manya muga bojo inywe ate ohasingire mu mpaka. Pinimani niwasingire empaka Pinimani osamusire empaka zanje ezo ez'omupiira mani ekwetaaga defense, mani ekwetaaga striker, mani baitu nyo kandi nkugamba bona ekubetaaga mani ekakora kubi season ehoire, ekakora kubi season ehoire. Kyonka in argument yogambire buno burayi yakoraga kubi, tiyateebaga, bagiteebaga obugoro butiito. You understand? So nikimanyisa nti somehow somewhere ekwetaaga ba striker bakuteeba abateebi defense yaholdingaga baitu etakuteeba batagiyamba omu maiso kurora ngu baihireyo obuwanguzi obukusinga. Ati nikyo ekibaire mulemere kwikiranizanga naho twaikara ndu mani kwena. Kandi obunkutezangana nawe empaka wa United mugenzi wange wahura nawe wenyini tahura Pinimani. Pinimani otere nawe empaka osingule. Boy Pinimani mumanya kurungi. Tosa kusinga empaka na Pinimani. Kandi Pinimani lero kyaleka nkolera karangu. Abantu inywena obokuba olinayo empaka zawo, olina abantu abo otegekera abantu abakukira kuteza empaka mu Bunyoro yona. Tuno omusajja bamweta Pinimani. Pinimani. Niwe kyakizire kuteza empaka mu Bunyoro yona. Atadudupini. Atadudupini buli wenyakozire aka video aka ebintu abantu abagufu ebyo bamanyireho. Aro yansindikire message yangamba na Pinimani. Nawe atadudupini kitakisajja kigufu. Baitu obo chwekeire buchwekerayo akachwekerayo buchwekerayo. Abasajja abagufu baba bachwekeire buchwekerayo. Obundi bakagamba ngu Ruhanga bakuhangira obundi ajwaire ngu nagamba oba materials bazihoireho. Kankasinduka ako kagende. Ebanka enyongeza. Okujuka buli otwarago omutuko obutiito obuleira ntukyali batwagambaga egyo bakagimwongeza bwongeza. Otwaraga vax wogan. Mbwege kabanyongeza. Ati iwe nobora koro otolinyongeza. Ogambire basajja bagufu oba bagufu babaire bato. Dudupini dudupini. Ite tuma abasajja bagufu bagire empaka nikyo tumanyire. Kandi hati kandi bagwaho wanguwaye. Tosobola kuteza na musajja mugufu. Enkungane mahano. Abasajja bagufu bakungana bagire entondo. Entondo kandi balize omusajja mugufu tosobola kumugira entondo. Asano kwawulira emyaka egyo. Ni ati dibabo. Ati nyondi mbagufu mali. Tosobola kuteka mu category za bagufu. Abo barayira muno, abarayira muno. Tukuba ntugamba oba kweta abarayira nanyo nkusimba line. Ego nkusimba line. Baire babaira muntu mugufu abake batenda kubeta bagufu ikirizaga. Ikiriza. Urabo likimbu. Ati nyowe ondi hanu. Oli mukibegabe ga. Dudupini. Durajo kuteka magufu. Nya abagufu abagufu. Abagufu batahansi yange. Abarayira batandikira hali nyowe. Obaba nibeta abagufu togenda. Obaba nibagamba abaku ngenda mbarayira boko batandikira hali nyowe. Abarayira ali bakutandikire no joininga group. Baite empaka nateze empaka wewe. Bainyo okurugamba ati nkarwaga musajja mugufu atakuteza mpaka. Bona baziteza. Kyonka kandi ali yakulirabo. Ogo nuwe Pinimani. Bojo Julius mbona abantu abakuteza empaka. Baitu empaka. Nkulenga unyalenga kuba kubahozahoza. Nkubahozahoza. Muteera amasimu manya mbabagambire manya. Nyagamba Ruhanga wange. Ati meya gamba bakakwangura akaruru. Dani. Dani bakamuli. Umukandi buli batamuli akaruru. Nanka oruhigwa niwe yamuliye bulaka. Kamukwate muteke laudi. Ajja kubazana. Dani meya. Yes bado. Ono kubaza na Kyomuhendo Julius oli live Akitara TV. Ati ndere Kyomuhendo ndere bado. Oitendo tuterere oli live Akitara TV boranjuma oli hambeho njuma. Abagizi bawo bakuhure byo kubaza. Abafanzi bawo kubagamba ki? Nonka jwaira no kujuma nkujumira. Okubagamba ki? Owulire. Ati bakwaruze ndi nkujumire. Ati bikunkwata rero. Baitu hogaruka. Ogwo muyaya arwaho. Omuyaya ali hambeho tuli hambeho. Tula Akitara TV baza abantu bakuhure. Mukwenda ki? Bakuba baliza abantu babo bakuhure obasaba akaruru. Akitara TV. Muli bararo. Abakutuwondera twina Dani meya rugo. Dani meya mu muntu wanyu mugenda koma. Ise barongo. Akaruru mukwenda kasaba emirundi 10. Akasaba ira na kamara. Akakwangira kiboko. Akakwanga kukoma kiboko. Kiboko akiboko. People power our power. Abantu mukuwulirize. Ati tuongere na power ye kiboko. Wakati mwina kimukuuliza muntu agamba abasaba akaruru kurungi muwangire. Kamba tere. Tulengere mutagembwa koma akabox mukatikinga dani. Oba rabizemu. Iyo okimanyira muntu akumala katikinga no kamala omusajja watanyise emigo. Kandi ingo omusajja atanyise emigo why? Ate mu contract zibakuteera embuuka ezo nanyo kumpandiikisa. Emigo gichwireira o contract okumpa na nyomba abakutera kiboko. Maduga nwakuba heading. Nwakuba heading. Maduga. Ati niwampandike. Nanka Sam Trigger. No Sam Trigger nwakwata senti. Badogo nkusaba akalimu ko kutere emboko. Nyehandikisize. Ali okakuhandi okuhandikisha mu asamu. Emitwaro 7. Nitawe emitwaro 7. Okuteka emitwaro 7. Iyo no ba head. Kutera abantu. Bado bakutera abakomi baba kukome. Kandi mutwani munkoma. Arede twageta people power our power ye kiboko. Stick. Baitu meyo lemere kusaba abantu akaruru ola. Ogo Dani wa people power atasalongo. Abantu bamumanyire. Hati ogo nuwe Dani. Dani agambire abataka kumukoma akubatera kubarabya mburabya mwenjonjo. Ampairo mulimo. Agani nyemu kugukulira na Sam Trigger. Ogukutera abantu abatakoma. Abatakwenda kumukoma. Baite kikunyuma mukaruru kanu kukusimba line. Noija line nosanga baba basimbire mundi no batera kiboko ne bagaruka mu aho. Abantu bakusobera baba ni bali akasende nagambaga amazima tuko akaruru. Akaruru kafunire ira. Oli bwaija badogo tumubingirege. Tugage titukumwenda emere na hano. Ani we wenka. Hati badogo wiki bayireto oku. Wiki eri basire kurungi. Wiki eri basire kurungi. N'abantu banga banyayendaga abamu babakome bakabakoma. Tinyina kizibu kyona nkure mirembe. Kandi bwayendaga bagwe. Nabo bakagwa. Nkoa. Ati nyina ondabaze ibara kyonka bagwire bakagwa. Mano muna bagwire mukaruru mano muno bagwire nyina abanyendaga nabo bagwe. Mano muno muna bagwire kandi muteire makasente kanyu. Abantu bakulya akasente ka kobururu. Timu kutuhe sente. Mweberwe ngu nitana abaine iraka erya amani muno. Abantu akaruru abantu akakabanaga muno kyonka tukubasasira. Tugambe by the way amukaruru akagaruka abantu abali independent bajja kuba bayingi muno. Abajja kujja bataina flag. Abakwidda bayingi habukuba hati Ahabwokuba hati nk'okurora nka Hoima City Woman MP, Diana niwe yaliire, baitu nkurora Sylvia Narumaga kwenda kugaruka independent. Kandi bakagamba ati bakiikiriza abantu abali mu flag ya NRM. Oine obugabe kwehandikisa mukaru ka general bakuhandikisa. Nukwo baali nibagamba ngu tibagenda Obu kwikiriza. okurora akadanka aka Hoima district, chairman LC5 Savannah niwe yaliire flag. Kyonka Baitu Uthman Kadiri nawe akwenda kwija nanka agambire agaruka independent. abantu abasuubiize. Abanihiize. Ahabwokuba aka n'akaru by the way ako mu box kahukanira kimu nako mu line. Kahukana osanga ngu omuntu abaire aine abantu abakumwenda mukoma, kyonka obundi abokusigikira ngu bibamu akasente kaingi, abantu nibabasimbisa busimbisa elayini nosanga ole arabiireho aho. Abandi nga batali na mu register eno eya yellow. Anyway, katubasabire baitu Julius, kyaleero mba nyenda tubaza nsonga ya basaija bagenda nibaswera abakazi, kyonka abakazi obundi nibafuna mu challenges eza omukazi nosanga buli week, nosanga mu week obundi agenzere mu nsonga, buli week nagenda mu nsonga. Nke kyabaire pastor White ogwo aleka yawukane n'omukazi. Ate okusanga abasajja balina challenges nyingi, mba nyenda tubaza nsonga egyo kyaleero abasajja baingi abokusanga balina abakazi mu maka gaabo, kyonka obundi alina challenge egyo. Anti ati ekyokubanza batalina bakazi bonka n'abaisiki. Abaisiki buli lwokuba nokozesa muno family planning, bwokagirika mu katito wesanga nogenda muno mu periods otakurugamu. Hariho omwisiki amara n'omwezi mu bigere. Namaliramu akasumi ka, because abamazire abokuba nyo by the way kikampuniza nka kikenga bukenga ijwera aho. Ngu hariho family planning oba zone oba ezimu, mbu bwoba ozirimu togenda mu periods. I'm imagining mali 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 hati omusaayi gwo guba nigugenda nka. Ngu togenda mu period? Yes. Mali. Ngu bwezirimu, ngu bwokagendamu omaramu akasumi ara nabamaramu n'omwezi. Nyowe nkabamanyire. Aro nondo omwezi gumu nagendamu n'emirundi 3 4. Habwa family planning zezo ezimu. Nyowe nkabamanyire ngu abamu abakazi bwabata kira muno bana abaisiki abo osanga bali omu mabaaro omu. Nkabamanyire abo osanga ebiro ebikiro obundi bana abakazi abakwetunda abali abakwetunda bwetunda abemera nibeteeka midaara. Ngu nibo bakira kozesa obujuma abayo obujuma obubamira nibusiba omusaahi ogwo. Na family planning methods ezimu. Omuntu bw'aba azitandikire nazikozesa, tagenda mu periods. Kandi nibagamba ngu ekikira kuleeta ebyo biri ebintu bya family planning. Nosanga omukazi kaire kona akurukuta, omusajja atakufunaho chance yokuba na mukazi waye akegonza, nosanga ngu family yonka etabwire amaka. Omusajja ahikire yalemu omukazi yagamba wewe uti nyina ogumisiriza ngumisirize baitu omukazi wange buli bwemba nimpuura ndi mbwetaago, osanga obundi atagenda kumalira ensonga yange. Atati abandi hariho oburwaire. Oburwaire obagamba obwa murunyoro baturweta akejuiso. Akejuiso. Hariho oburwaire. Baitu kandi I think oburwaire obu kujanjabwa nka abakazi, abakazi abo baba n'ebirwaire bingi. Hariho oburwaire bwa kejuiso, hariho buno oburwaire bwa fistula, oburwaire bwa fistula nubwo buno oburwaire. Omuntu enkali nemuraba muraba, bwizira muno Nemuraba kuba no- mutakwemerera. bwizira muno kuba mu kuzaara. Aleka kwizira na iraba murabamu. Bwizira muno omu kuzaara, maybe omuntu batakwanguhire oba doctor yali nakuzalisa yakola ensobi ezimu. Ubundi babalekamu So, obushyo. nobusanga Ubundi babalekamu obushyo omundu omwe. Osanga bamulekeremu obundi omundu ajunzire nokujunda. Badogo ine insonga yokubaza No. engeri trick. Yes. Aro doctor Osanga kusakwe babandi babasemeza. akahiyo munda y'omuntu. Bainge hura, Badogo otakana. nayo kudu. Otakana nyonyali, nyina no mushiko nyali mboino. Bakamwebwamu akahiyo munda. Bakamwebwaho pamba. Bakamwebwaho pamba, abamu babebwamu pamba, abamu babe hati mu kusemeza bwangu bwangu okwe bana abakazi abakira kusemezebwa aba abakazi babikenga. Abakazi obaba ni bamusemeza osanga ngu hati ba doctor ngeri babaire obundi obujwayo osanga obundi bali musayo gumanyire babaire bali busy nosanga obundi amweberwemu ekintu babibebwamu nosanga omukazi obundi Aba doctor abakuturora ensonga eno for us we don't know, but this is your This is your field. Kindly tell us, mali is it possible nti okusookora kubasa kuba no, no, tugeze nosemeza omuntu Ati nyo noba ekintu kyokumwebwamu oba pamba Yes. omuhyo oba kiki? Bibaho. Hati nyo Julius, neiba wange wenyini nkubaza ekyabo kuba nyinaki nkubaza obukakafu. Omushiki akaba neiba wange kyonka atali mukisaga atali ndaara bana abahera bakurara hali tutaha amaizi ataha omudimu. Omushiki akaba aine omwojo waye ali muwombeki, ensonga yenkubaza wange mbanyi. Hati kyalo omwojo naikaraga nagenda nage omukazi ali wenka taina oruganda, omwana akamuya mu isomero, omushiki akwikara n'omwojo waye niwe nyina niwe isebe, oruganda rukamuwamu. Hati omushiki obu yali nagenda kuzara bamusemeza, bamusemeize. Hati mukumusemeza bamuleka mukire ekipamba, hati bamulekeremu ekipamba kyamalira kizaira amasira amasira. Omushiki atankaki neiba wange wenyina akurara omu maiso omukazi ogwo empako ya bokiti nja kubaza ibara lyaye niwe yamuyambe yamutwara mu irwaro. Omukazi bagaruka kumuhyamu bakyeta ekidozi ekigozi kigozi eki bakimuhyamu yatanka mujanja bakwiko byakakizire babibebwamu. Ekyo ekintu tinkiti anyway. Baitu dokita omakuba akozere ekintu ekyo mala kusana oba nkiyetenta. Kwaha nabo babikora obundi beberwe obundi bajuwahire. Ati Julius okurora omusayi ogwo ayo rano ikara bwikara iyo tokabaoga Julius okaikara obundi oikalire musana obundi oikalire ahantu okahura kamunguruzo obundi okahura Akahungura. Akahungura yes. Akahungura bakaguba kuburwa omusayi omuti kuona ino omusayi gutito haroho Ama nokuba wana amaizi. Julius tokabaga Ekyo okaikara muno kiri health, kiri tokaikaraga nanka. muno tunulire screen egyo katanga kujwa amaziga. Ezo effects ziri nanka. Ate nanyowe nkolekeze n'amaiso. Ngosanga abadokita abe naikara focus yona amaiso gona gaikalira atunulira kintu ekyakoraho nosanga nawe afunire muki challenge nkawo omuntu tibakikora ngu abaire nakiyenda kyonka osanga akikozere habwo obujuwahi obujuwahi bukozesa ensobi nyingi. So ekyo kikuba nikimanyisa nti gavumenti eyongera abadakitari mu marwaro. Hati iwe Julius kintu ekinkwenda kugamba ekyo nakumanya ngu challenges ziri nyingi muno mu irwaro okwo. Okusanga abakazi nosanga omukazi nibamusemeza obundi nibamulekamu nabuno obuntu bwabo obubasemeza obu nosanga kabeberemu. Naye bwamwaka hiyo. Hati yes. Oire oire nekintu ekindi Kali kimanyire. kazi obuno makansi wabo buto Nyona bakozesa. Challenge ende yemanyire. Ari omuntu obasemeza amahuzo baniganga ku Nigatayiguruka. Nigatayiguruka ogwo maybe bana muno muno ogwo baina amasaju gaingi ora. Gaba Abaina amasaju obundi gaingi omubiri gwaye. Then nosanga onde amahuzo ago nigatataisa kurungi. Ezo challenges. Ezo challenges. Osanga nokumusemeza bamusemeze bamusemeze kubi. Osanga challenge zibaho osanga obundi bamusemeze kubi ati akanyama kabanankire buyali na mutungo obundi katiito tikakwata na kurungi akakwata nikataisura. Ati niwo awaina amasaju gaingi. Omuntu aina kibiri kina amasaju gaingi. Baitu nibo bobomeza. Hati kugaruka kyo baino gamba. Complications z'omukazi kuba na bleedinga muno ziri ziroho kandi zikuletezebwa ebintu bingi muno ngekitubaliza oga nanka family planning. Family planning. Kusanga osweire omwisiki abaire nakozesa muno family planning atakuturukya muno musayi. And yet by the way it is natural nti Ruhanga kahanga omukazi aina omukazi buli kubleedinga. mwezi olina kuturukya omusayi. Onoturukya omusayi. Badogo manyire omusayi oguguruga haki. Omusayi. Niwo okungambira. Omusayi ogu Pinman manya guruga haki. Ata ikiabuza gikuba kitabugire omusayi guruga hanyinenda. No omusayi omukazi buli buli nanka buli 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 mwezi aba neihuli. Eihuli lino liba nilienda kunanka ku fertilizing boba kwatulibwa omukaniko ngambe murunyoro. Like na aina kutwala enda. Erina kwatuliribwa oba niko kwatulwa murunyoro. Fertilization. Hata ihuli eryo obuli kyagenda musaiko kahwayo olitaatuliribwe lijunda. Ate buli junda lituruka nk'omusaayi buli mwezi. Nikwo okurolera omwisiki bwaba nakyaruga kuturukiya musaayi abaine ihuli erihyaka eririredde koraki. Kwatururwa in most cases. Aha abaisiki batwara bwangu ki enda. So tiguba musayi, guba musayi baitu kiba kibaire kihuri ekijunzire kirina kuturuka kuturuka kuturuka. Hati tokurora ngu tufunamu ebyokwega bingi. Hati Ekyo Pinman oba otakimanyi na nyowe mba Hati ntakimanyire. Nkuteramu akasisani. Teba nyinenda, nyinenda niye eholdinga Eholdinga omwana. Omwana. Nyinenda, it is the womb. Ebyo tibinali bikwataganira neihuli. Hati nkuteramu akasisani, omuntu oli mu family planning, oli supposed kuturukia ebihuli ebyo buli kaire, buli mwezi, buli mwezi, buli mwezi. Kyonka kandi nowesanga nti hati tokubiturukia, bikusigaramu munda muliwe. Era bwokuborwa okuruga munankegi mu family planning, ojja kwesanga mpaka bitambwa nibyesitwalinga omwo biki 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 mpaka obina kubiturukia. Hati nanyo niho nkaguliza Julius, Julius, niho nkaguliza ngu bana abantu abakozere family planning batasoke kurora ngu eki ekintu sakusanga nikireta obuzibu ala abakazi kwesanga ngu omusayi ogwo bundi gubaletereize ekizibu kyokwesanga ngu bakujuisa. Ati niko bakugamba, niko bakugambira nti bokuba ogikozesa emyezi nka 6, banza ogihe kumara okw'omwezi. Ate omwezi ogwo gumu abakusinga boona bagumara nibabreedinga omusayi guli gwingi muno, abandi balemerayo, nibasigara ekirwaire bakiina. Ekirwaire ekyo ekyokujuisa. Nibasigara bakiine. So nyo nkugambire nti anyway buli muntu weena abaisiki abo kubarora areho emibiri emu, family planning zikusigikira zisiima omuntu. Ari omuntu asiimwa pa family planning oba ya hano ibateeka muno manya akaki akaheta. Kandi nyombo ine Aroho ndi asiimwa mayi okuteeka hansi nibateeka yakantu. Aroho ndi mayi enkinzo. Buli muntu mubiri gwayi kusigikira, omubiri gwayi gusiimwa kusigikira family planning. Then aro by the way n'abakazi abandi baine kibeeta high fertility rate, okuzaara kwe kwa haiguru muno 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 muno, yayangirwe family planning. Ati Abakazi barumu. Nibo bosanga bano buli dakika osanga omukazi atwaire. Abakazi barumu family planning zitabakolera. Kandi mazire kurora ekintu ekyo kikutalibaniza muno tribes zine z'Abanyarwanda. Abanyarwanda barora omubiri gwabo ogwo gukanga family planning. Osanga ngu hati nyowe Then n'abandi Abakiga. N'Abakiga. Hati osanga ngu kibatalibaniza muno, osanga omukazi narwara, nosanga omukazi akurwaliriire habwa family planning, noika akaire nokora ki nagiihamu mpaka eyangire. Nosanga yanukire we nahoyo habwa family planning. Ngu hati nosanga kandi banu family planning emusiimire, we taginaho kizibu kyona, esimire omubiri, bwekasima omubiri nebe gusimire. Kyonka nyo hakyo balizeho ekyo kyabakazi, nosanga ngu eihula eryo lina kukora ki kwikaraga niryatururwa. Nosanga ngu okujuisa okwesa kuba niyo ensonga ekuleta obuzibu. Ondali bantu abandi balemalira bakita balemalirayo. Balemalirayo. Nibasigarayo. Nosanga alemaire, nosanga kiremere ngu habokuba akaba nakozesa family planning, kyonka nosanga ngu kimuletereize obuzibu. Then ati narona abandi abaine ekizibu, omanye abakazi abo kyalisa baina ebizibu bingi. Hariho abandi baine ekizibu kya buli lwakutwara enda Nizirugamu. Nekyahika aba tugeze nk'ewiiki kini kikyali kisaayisayi kina kurugamu. Aba eze nyina enda zaabo zitaholdinga ki tiziholdinga baana. Bagamba ekyo kibamu oruliro rira abaine oruliro munda. Nirwokya ekintu ekyo kiba Nirwokya ekintu. Kinagire ibo omusayi nigukora ki? Niguturukamu. Niguturukamu. But I think ariwo amarwaro bakubijanjabaga abandi abandi mpuura Nkahura ngu bikira buba burogo. Kuyamba habo nizo zikira kuyamba ebintu ebi. Nosanga nigu nanywa omubazi na ebire bikira byona nyabakazi abankizire kuhura ngu enda zaizirugamu asooka kunywa omubazi gwa habo, nosanga ngu ebiriro ebyo kyogeza omunda omwo nekiriro nikirugamu. Nosanga hati atandikire kutwara enda. Kandi ekintu ekyo kikutabanza muno abakazi kuzaara, okusanga kyali abakazi bagenzere mubafumu. Akwenda omwana, nosanga agenzere mu mufumu niwe yafuna oruzaaro. Ogwo obundi nibamufera bufere sene nibakora ki. Bakyeta Nibarya ekigaranga. Tinikyo ekigaranga. Oba nosanga ngu kikuletereza n'omukazi atazaire hati. Kandi ba abasaija kiki ekibalemesa kuzaara, Julius? Abasajja bo tinkukenga kurungu oba kiruga haki. Ari abandi Oba jini zaizi ari abandi nanka baba zaizi baine oba amahuri bancheke amahuri gabo gasiriire. Oba gaceke gatakusobola kufunisa Abandi omukazi babaine omuzaana. Amaizi gabo gali gaceke. Amaizi abakoma ate amaizi ago agamakazi buli lworerizinga oti nomara gagenda gaina genda Amahuri gali gateere ihuli ly'omukazi. Pap. Atere gafune eri kutomera. Oba ati gagatere pap, hati gairuke gati gafominga omwana. Hati amahuri aga nanka zabasajja ezindi ezimu, ziba zitaina maani. Talina maani, takusa kutera ihuli kateke akafunisa omukazi enda. Yes. So timayo babakije babijanja babiki ebindi birugira pinimandika ku Tula kunanka nayo. Programu okutucwecwa. Sigara kamera yawo. Ah, kandi n'ebintu ebindi anti ate kintu ate ate kyenda kumanya okuzaala tikuru okumara. Tukubaho kumara kwa Omukazi okusaba kumutweka ati amazire. Ekikuru Eki? Okuzaala akale omukazi tukuru okumara baitu omusajja olina kumara olerizinga amaizi ago orelizingire. nigo okutweka Okatweka omukazi. Okasanga amaizi ago agamu jini enanka ezo zigenzi zayata ihuli zatweka omukazi. Okutweka tikiroho nti omukazi omubalisize. Kandi tikiriwo ogamba ngu omukazi omusajja buli bwobyamira omukazi olina kutwala enda. So No. ate ebintu ebindi bikuleterezebwa n'endya zaitu. Arabe yangambire ne sukaali nyingi egyo muno naye esiisa kulya muno sukaali, kunywa muno sukaali egyo Kituufu. Naye esiisa amawuli gawo nigaceka. Nigaceka. Then nosanga ate abantu abandi akozesa muno ebintu bya supermarket ebyo. Then ate nekintu ekindi na masturbation. Buli lwoba no masturbatinga muno wesanga nankazi sperm zawo zikehere. Olina Zikehere. Sperm ntiito zikehere muno zitasobola kugenda nti zibe zijje nyingi na force. Ekusobola kukwata ihuli Ako lero kazi omukazi akatwala enda. gajja kuja gali maingi na force. Kati buli oba no masturbating osanga osanga Sooka olinde oga oba okuba Julius ekikusinga Nyoka soma. Oba okuba noyegeza ngu oga enforce ege. Ate ati nkusoborwa science oba ate abantu batulani bategeeze bati tumanyire, but we are learned people. Eh? Ebintu bintu tukabisoma tukubikenga. Abantu bakakaguza bakakaguza baitu bananye ebintu ebimwikara. Wamaleka mbasoborole. Mubihaka. And these are challenges by the people are meeting outside there. Nyoka mbagambire buli lwoba no masturbatinga muno owesanga okeheze sperms Niko kikali. Ziri ntiito. Ziri ntiito. Ate oba okuba nozirerizinga zitakusa kuba na force zitakusobola kuba na force yamaani. Kandi ziri ntiito kugenda zikakora zikata ihuli omukazi Okamutweka. Okamutweka. Okikenga, that is the fact. Niko kikali. Okikenga. Ati niko okulaba advisinga ari ebintu byolina kulya Binyobwa. Byongeze sperms zawe. Binyobwa bireta Ebinyobwa, amaizi emihogo embisi ezo, emihogo embisi byongerawo olina kulya sperms. Olina kwikara nolya ebintu ebikwongera amaani, bugoora, dodo, ebintu nanka vakedo ebikwongera omubiri gwawo kuba ki. Then bad dog na besides masturbation na stress. Stress, yes. Yes. Egyo balize Mukazi point. musajja alina stress Yes, nawe kizibu obalize muno point. kutweka Tasobola kutweka kutweka mukazi. mukazi. Yes, iyo Aizire mukubyama kimanyire n'omukazi ali stressed, talina sente, talina ki. Abo kuba bakugamba omusajja weena kutweka omukazi oba omusajja weena kale omusajja kukola ekintu kyona oba nomukazi ogwo kubyama nawe olina stress, tolina ekintu kyona kyokusakola ekirimu amagezi abo kuba stress eyita feelings eyita okwenda okwo kubeire n'omuntu waawe nosanga kuno okutekereza lone kumbanja kuno okutekereza kinu ate nosanga noba ogenda kubyama n'omukazi waawe nosanga stress ekuletereize omukazi waawe nobundi omulekere ala atyo tasemereirwe. Ate kandi nibakwolekya ngu noboba omukazi nogenda mufunisa enda ngu omusajja olina stress kikubeera kizibu muno kwesanga ngu omukazi omufunisize enda obundi oba oba omufunisize enda nibo osanga bano abasajja omwana obundi amuzaire atahikire. Omuzaire obundi mulema, obundi eriisho. So stress nakyo kyaffectinga. Tukwegesa ebintu bino Pinman. Stress yaffectinga nanka oruzaaro. That is the fact. Yes. Kire ebyendya tubibalizeho, kwemalisa tubibalizeho, those are ebintu ebyo ebimu nikyo nibyo ebireeteza omusajja kuba takoraki. Ate aro n'abasajja abandi bagira eisuma lingi. Eisuma lingi. Dakika ibiri, dakika emu, natahamu. Natahamu, kandi osanga kutahamu maybe n'omukazi nanka yaye etopeningire kurungi. Nyinenda. Etopeningire kurungi. Oh. Arab kyali wangu banyumeza agira isuma aba nakyarura hati atakataye no kutaha mu mpali no boxer namalira. Ara abasajja banyumize, abasajja bayine isuma ly'amaani badogo. Nanyongo bamanya abamu we omukazi namurabahawo n'ekizibu nikimwizira kasaba kakuba mwegombere buli ekizibu nikiba kizire. So tufeyo muno endya zaitu. Hatoireho nyara ebintu binyaha ari ebintu binyagambire binyalemeireho nyina kulya. Kandi nabine bisoda soda bagamba tibiba birungi muno. Kandi Julius oyenda mune soda. Soda tinyonda nywaki. Nywe maizi. Na nyowe soda egyo gihara sagihara emyezi ebiri ninsanga gigarukire. Gezi bugihara era nyo mu fridge yange osanga mira agacupa gakoto gaso. Nikyo twasigaize itabata kunywa mwenge. So ati nibyo ebyo oiro nkasigaza nekindi mpenkoni. Nayo empenkoni yeikaraho yeikaraho terugaho kunabya munda menseke biki byona. So ebyo ebintu nibyo ebimu kire kindi. I think abakazi ate abakazi abandi kandi okusanga ngu ekeke ensonga y'abakazi kuba nibajuisa ekusanga gangu amaka gatabukire omusajja akwenda kufuna omukazi ondi omukazi takwikiriza bamalire bagenzere nka polisi ina kubagana ebintu baitu omukazi musajja ina kutunga omukazi ondi. Abaganda bagamba omusajja asajja omukazi bwaba najuisa atakuruga mu nsonga ezo ngu abaneibu balingi muno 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 tayenda yadde kuhura ngu omusajja waye ino mukazi wakwa ina ahera. Baita abakazi inyo abasajja mubaleke bakuwane. Kandi no yesanga ngu nanya abakazi abatakuzara okwesanga omukazi atakuzara takwendera kimu omusajja azaala omwana aheru kikumutalibaniza muno. Kandi nyo mukurura kwange ngu kyandibaige kiyamba omukazi ngeri omusajja akugumire tokuzaara mwikiriza azaala abaana abo abaleeta omuka niko babe baana baawe. Habwokuba ngu iwe okuzaara kulemere kandi omusajja omuntu weena Ruhanga akakuhanga oina kora ki funayo omuntu ondara akuyamba. Ngu ita abana tubazara Julius no yetegekera obundi bumbuka ikuru bwa omwana ogwo ali kugura esukala akoleki agikuletere. Ngo obundi bolibo olemerera omwana akusobola omukazi akusakuleka buli mwaka kuleka baitu omwana wawo arugire mu ntumbo zao takusobola kuleka nagamba muzeyi wange alakitaboko kangoleki. Nobokuba wamubihize bamugambe dadi wa arai kufa kitabo ndora nibagaruka kujja kurora abazaire babo. Nyowe nkugamba kino abakazi muleka abasajja bakuwane. Mubaleke. Bujo ati nyoise nyowe. My father had about 6 wives abali official. Kandi ate abali abaruba gitutukubara. Nyaro bumba nindaro businsi oko nibanga mogo mweno wanyu bakamuzara mu mukazi oli. Businsi oko. Ogo mweno wanyu era nyowe ali niye kizibu wakihira. Akanda ati kizibu. Abasajja mubaleke. Mubaleke. Mubaleke oira abasajja mukwani mukwana nabasajja kaze mukuswera mubarulere mubafueho. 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 Kandi abakazi eke tibakiendera kimu. Nina munywani wange omujwezi akagenda yagamba omukazi yamugamba hati nkwenda akaire kanu kukwata nsoro z'abaana bange boona banyazaire kubaleeta omuka aruhu murarunu nkwenda mbakolere pate baje bamanyangana abaana bahana bakwikara hano nabakwikara mbichweke ebikwaukana bamanyangane. Omukazi akaba mwishire akaginyara yagimisa. Baitu obona afu waki yamugamba obwana bumoja kusanga bufere no mu compound obona afu waki yamugamba ati ubora utakisobora iwe nsango ogende yagende. Omukazi abakazi bagira akamanyi nyona nyobo kuba otakishobora. Genda yamugamba ora otakiyenda leka abaana bange baikale oba nfuna omukazi ondi arasobora arakishobora takukyendera kimu. Abakazi bamanyira ijo erinyo omunywani wange akanterera esimu nangamba Julius omanyire omukazi ansibira aheeru. Bwemba ansibira aheeru yangamba hati baitu mbaye nintekeza ndete wa welding orugi runo nduihemu. Nyamugamba orugi otaruihamu. Ogo musango. Nyamugamba orugi otaruihamu rureko ja kutokera n'abaneiba. Nyamusindikira sente za nyamuga gendo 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 lare mu lodge. Nyamusindikira sente. Nyamugamba hati nyenkyakara kera nyenkyakara omuka omukazi omubinga gituruke. Kandi nyowe nkoleke Julius agituruke era era Julius omankozere ekintu ekyenkukora kintu kitito muno nya abasajja kamba amagezi wansibira aheeru ekyokubanza nokubanza omusajja bwajja kakonkono mwayi abatahabire ngu akwasire mwana iboba konkoine enju yatakumanya abaizire omu maka gayi wankoleke ekintu ekyenkusooka kukora kireki bwe nkusanga nyina akakazi akambaire ninkwana aheeru kyenkora ngenda bugenda nimuyayo nimugamba ja tugende no ofunira amaka yaka amaka mahyaka nkuba ninkyayiko omuka nti ningamba madamu ekyokozere go kijuka ngwe atono omukazi niwafukire mama wa maka gayo ayo gituruke amaye hata abakazi bano timaye baba batekereza bata nyowe nsobora kubanga rukire late nkerereirwe bwe nkuba nkerereirwe nyaija nyakonkona banzo nkingulireho ntahemu nibwo okaguze mbairaha osa kusanga hero haruho mutemu akumpambya kunyitiraho niko kikali iwe ojja kutunga muki kwanga kunkingulira kabakanyitira amuli angawo abaana bangu ojja bagamba ota family yangu ojja gigamba ota ngunyangege mukingulira bamuterera bamutemera aheru aho iyo manyire kikolimo kweja kusigara yo inakyo omubana abo okanga kunkinguliraho bantemulira hamuli anga nikikurumirizo obwomwezi bwawo banzo nkinguliraho ntahe munju ompe onchi ompe nekyokulya amaizi obokuba nompa amaizi kukunaba nabe kurungi tugende mu kitabo ngaye we wa moti kokerereirwe nuko nkukusoborole okay usanga nyine ebyenda bireme binsangiraho ebindeteze kukererwa bati atiwe nkerereirwe ngaruke sazi ngaha weno zimbire oyangire gikingura obwongo bwanyu oba abakazi obwongo babukora buta ati nyowe nyina omusajja wange owonkusiima kyali bwire buno mukama akamuhumuza kankusabire hona alo olyoko mukama yongere kukazaho kandi obe oli mu mirembe obundi Ruhanga yakwaire kikare kirungi okuhala oli omugurusi aseheri mugurusi ogwo aseheri aine bigambo DJ Brand omugenzi ogwo omugurusi white Charlie omugurusi ogwo yajaga nakuhanulira n'omufunamu ebyokumwegamu mugurusi akatugamba ngu omukazi weena oli supposed kusima omusajja kyalesere kyaizire nakyo nkaha omuka ngu bwankubanyizire nesimisimi yebibiri obanyizire nakatunguru obanyizire niki ekyo nsoboire kora ki kuleta omuka ngu omusajja wena nobwakubachiwire mu kufuna omukazi wa kabiri ngu iwe omukazi womukoli supposed kora kiki supportinga ogambe omusajja ono agenze kuteeka omukazi wa kabiri aine kyarozere bunde nyowe ekyekukora ki ekyenkora kitakumusemeza ngu oba kuleta omukazi wa kabiri oina kurwana muno kurora ngu omusajja omukazi walesero wa kabiri amulesera bwensonga kinguniye ne baine tabanzo omusajja mbaire ntamuhemero mu bwire mbaire ntakora ebintu ebikumusemeza mu kitabo ngu genda otanke naye kutolereza obukodyokodyo osobole kora ki kurora omusajja wawe aikairo kandi yagaruka n'omukazi wa kabiri ngu asakumalira namweganyira muyambi akuyambira ebizibu engoye ziba nizikuchwa ezindi ziba kuno ezindi zibe kuno ngu abairo takuchumbira mbwire bwarasanga kono tayisize emere kagenda ariye kuri ngu nimuyambangana bari nyabakazi babiri bya twabibaza abakazi babiri timbasobora kandi ekinte kindi mugurusi nakugamba ngu omukazi wena Julius Wasoro omukazi wawo nomwenda muno nohura nomwenda mutima gwawo omukazi toyina kumwikiriza bwakuzara muiruwaro tazaire kyalero oyina kuteeka kumekinga sure a week nkeg okyolo muongere muendendi hati mutekere mu wiki mugurusa sera abana bayiba kizanga no mwaka gumugumu Mwaka gumu gumu akikora ati ngu wiki yemu otorugira mu irwaro iwe nakwongera mwendendi. Hati n'omusajja yandizire kukwana Julius okwegomba mukazi wange akusanga oinendendi. Hati akairo kahika ati ekizai bete kizai kiba ina kichwera mukasumiki wiki yemu mali biri badupe byo mwezi manya myezi nga muzeyi akagamba bako bakusemeize no akagamba ekyo tikina buzibu ekikuru yofungana ngero rakafungana. Arostole ya munywani wange kamubaza otajja ku munywani wange bamubaza oba tamubaza wana bamubaza mukazi byagendaga mu irwaro kuzaara byagenda mu irwaro kuzaara no babaga bamusemeize yamusanga yoga ego akatabu bagendaga abanasi kuhura omukazi akusinda kusinda baga kusanga omusajja amuro. Omusajja busizi rero ngenda mubazaho figogo niwamwenda muno. Omusajja oli omukazi wakahika yagenda mbanywani baye abakazi yabagamba boji atamukigo omukazi yamugamba za mwao ninyenda nyine ekizibu omusiza wange yanfukira ekizibu omusiza ndi muitunguru ekyo kichumbi omusiza nakusangayo ngo omusajja akamwakana nokujwara ku omundu ngo kujwara ngo ori muitunguru omusiza nakusangayo nobora nagamba wefundukure naji fundukura enye bariyo nakuhigika cyuma nyonyi nabachali bange nkaba nyina bachali bange nkaba babiri omu omukazi era mukazi nawakanga nabwekyo nagamba bojo omusajja bojo natera ekyuma buli dakika buli kwehindura abasajja misara abasajja abatahikwa badi dogo. Omusajja waye obwagenda na mutawuni oba musiri omu ngo akaiko bwire bali kaini balimani balimo mukazi tanabita kozereke ngu giroti wageraga kurora ngu tusoke tugaruka rubajja ngo omusiza wanga ine chuma ekyuma kyafuka chuma omusiza yafukire ekizibu ekyuma natere chuma ngo nasaba kirafuna omukazi ondi kandi utakunda mukazi ondi ngo musajja atokuroro batunga omukazi onda kubora amuyambire. Nyanyira abantu bange omusiki omwere niwe yanyumize ondi mwojo omukazi era akamwiruka akagenda mwa chairman yanyegeera we kandi irusaka yanyegeera yagamba chairman nyonjo wahire omusajja takugendeka buli kwehindura kwata buli kwehindura kino buli kwehindura mbuwa buli kaire kona wakuhibura wena ahansoka aikara nababirirwa nababirirwa yagamba juwahire mani obabugoba rero we arabasajja kutakora ebintu ebyo bwire bukyali nkisakuba ngu obunda atakora ebintu ebyo mu stage y'obuto omanyi oli asebintu ebyo araba abalina amaanyi agali excess bad dog amaanyi kika kya arona size arona abantu abagira size areta size zibatenda bad dog bad dog aro size zibatenda omuishiki gakugamba ngu abaishiki bangabo ngo akagamba ngo omusajja kiro kimu bakagenda mu lodge omusajja akagenda yajuramu empali ngu akabuyajuremu empali yasanagayiremu emamba ngu yamugamba esente zawe ezizo nyowe badogo abasajja abalina ebyoma tokura bagamba manya hano turarona nkezi tumanyira amahanga manya abasomali manya baitu na hano bunyoro baroho abatoro barumu abatoro barumu baine zabadinka baine abanyoro abaganda omwana nakusomeka ekyoma ayaya Johnson konsasalira kyaraba baisiki omushwanga akangamba nkagakurora omushiki aizire nyamugamba kandi kikiyo ongambire gogira boyfriend wao kafuna boyfriend yangamba manager kiri sikisobola natara abantu abamira badoga abakazi abamira buli kimu nibamira arabamira kandi in most cases obu buntu oborwa buli butito tito badogo bumira mali obuntu obutito bumira kankugambira omusajja yazinira ekizina yagamba tokumanya ekiri munda wano nondi yazina obukazi obutono bulimu ekyama batadupe obwo obuntu bumira badogo iwe kusakaruraho kali kati nikamira emamba I'm telling you nikagimira nogamba bakagiteire nka Nosobola kutegeeza owera eratundukira mu kanwa. Iwe bayo Julius mbagambire, abakazi abo barora batabahitira, bagumira bingi. Kandi omukazi yakugamba musajja we nyegendesereza, bino mbibagambira abasajja inyo, omukazi olina kumwegendesereza muno, habwokuba omukazi akuleka buleka nkaiwe omusajja nagamba kankinuga ekisajja kinu, habwokuba abakazi abo niwo omuntu akwikara akugumisiriza abo ebikorwa byawe. Niwo omukazi akwikara agumisirize ha bintu ebyokumurabyamu n'omukora. Omukazi niwe akusa kwikara amanye Julius ono, Julius ono. Nakola ekintu naculera, naculera kino mukole kino naculera. Nakuculerera. Nikyo korora ngu omukazi amazima niwe atuleka buleka Julius. Abakazi bagumira bingi. Niko kuri omukazi bwagamba kunoba omuntu nagamba ati no badogo mweganyire. Kandi Ayeganyire ogu. Akunoba. Nagenda. Nagenda oiro niko oiro abende ngarukanizamu. Bari abakazi abali serious. Bwanoba akagenda abanobera omurundo. Nalokora batakwenda kurolewo. Habukuba wakozere decision. Nyonyi na munywani wange akaisikara n'omukazi kumala emyaka bazara n'abakazi n'abaana bakuru bakuzire. Ngamba omukazi akaikara agumire bingi, akaikara agumire bingi. Omukazi omusajja aine ibu, aine iboigo, aine biragiro ragiro, omukazi yabigumira. Omukazi akacwamu murundo ogwo. Bawe Julius alimu omusajja yakaya na yachura kwenda omukazi wagaruke uwa omukazi yaginyara yagimisa. Abantu bagenda bahondera ba family yo haya mwesengeza omukazi yayanga nko kuri abakazi. Abakazi aba bagumire ebintu bingi kizibu muno kumara gabahindura emitima bacwiremo. Julius, okurora halimu n'abasajja abalina obugeso bubi. Julius, tuli basajja baitu halimu n'abasajja abalina engeso mbi. Julius, halimu omusajja akuswera omukazi naye nohura nakutama butama buli kimu kyona akwikara n'obukuku kino takikwataho kino kibaire kiti omukazi wenko kumurabi yakubi mu mbeera embi. Ebiragiro ragiro ebi. Ebiragiro kandi okurora omuntu weno oraswera. Julius, ebintu ebimwe olina kubigumira bugumira omukazi nobwakuba kubihiize. Ekimu nogamba omukazi ogwo nyonka muleka buleka Anti ati badogo, ita tu okura bwomu. Bwokura bwomu nogenda noleeta omuntu abokwa jaso murozeraho mwakwananga na mwa you know mwatwara mwayetwara hadeti, mwayigulira obwokulya na biki wamuteeka omuka. Omuntu ogwo tabeyo nakura. Okenga. Omuringo utabere nakura family ragazi kwawukanira kimu. Oyina kugumisiza ebikorwa byaye, ugumisize engeso zaye abokuba naye okakura in a different way. Nawe ojja kwesanga nawe akugumisiriza. Habokuba nawe ina mulingo ya kuzibwemu, nawe ina mulingo wa kuzibwemu. So that's why nti obuswezi kuba kugumisirizangana nikyo ekibandiza kimu. Oyina kusoka na bindi byona ogambe nkwasire ukisanaisa nokwasira omuhanda Julius, omuhanda ogwo okwasire tokagugenda muga kyonka oyina kumekinga shuwa kurora ngu otwireyo hali okugenda. Nobo nibwo obuswezi. Ngu omukazi oyina kugumira hati nikyo osanga ngu omukazi bwafuna omusajja omuli w'abantu osanga obundi n'omukazi atange kulya abantu habwokuba kagenda mu buswezi ebintu bindi byona yakoraki yagamba nina kugendera hano. Ngo hati omusajja bokufuna omukazi ebintu ebimwe inakora kikubirora nke bitaro. Omukazi kandi abakazi banasa kugamba ekigambo omusajja we nja kuteera musajja we kantama obundi naye okenda omugaruke muboka kora ki mukatandikira. Hari Julius nyowe omukazi osa kungama nekigambo obundi okandinda omuko ndinzire tukungane onyetegekeire okatanga kungana nyonka garuka asimu. Okabaze ebigambo, okabaze Ekyo kiruma abakazi. Obundi nka Mpaka abanda ijja nakusika inakugamba ijo ijo bako tuleire buchulere. Abako tuleire. Nyo kiro kimu, Abakazi kibaruma. Ngo akungana naye utoko mugaruka mola simu. Mama, mama. Kiro kimu omukazi akabanteire. Yangamba baitu kasaije we yeye. Taki yankwata hano yangamba ati kyale nkwenda turuwane nkagwa bugwa mu nseko. Nyaga omukazi ono mali akwenda turuwane mali nkuteera nka. Ati ngo omuntu halimu abasajja banabo obugeso bubi hata omukazi ekindi kyako bakozere eki omusajja ayina engeso mbi gira otakuba muteireire. Nibo osanga abakazi ayina ebizigira ha maiso ono bateire eriiso muno abagwasire kyonka Penman ekisimu kyawe kyekifo ekyokututunuzaamu okuteera bisanikire. Esimu akagamba ngo Esimu erimu erimu ekiraini. Ahikira rulengo rwokumukwata ngu yamutozaga iyo kwata otomusuma alo mu kamera otakurora na maiso tomanyire face ngo ujya kumukwata. Akagitunga wao gwara yabaye mwene wanyu niwe yakwibira akagitunga esimu akagitunga baitu kyalire olekera kugituteza ebisani wao akaba mwene wabo niwe yakamwibira musuma kya kukwiba na kugarura esimu. Nolero tinkamuroraga nimo mutoza nimo ogwa kama mwene wanyu niwe yakwibira ngu boni town kikube ta town ngo street miliki wakudupa gebe bidupa. Morini odyotu Morini bamenza basiba na Pinman ono mujje mutuyambe oge ebintu ebimu mumuteeke mu line. Mumuteeke mu line. Ali Pinman Pinman akusobera buli kintu kyona akugamba akakikoraho. Asa kugamba akazina. Bwatandika bwatandika kushobora kuzina. Kandi nye ati Pinman akugambire gabaire muzino za kumanya abaire natera world wide ngwa ina korabo na Bafana naziza Bafana ngwiche twateraga raga hanu atagambire yasamba gompira abaire ati kandi alesere version y'umupira bakagusamba ndimanyire ngwiche iyo tukaikira mpira go twasambira hanu ngo akagusambira nanga kuno ati gamba yagenda yalete ikindi mbwiche tuli bana lisisi batweta na TV ama TV kwa analyzing umupira ate kandi bogaruka mu politics na kugamba atana campaigning manager omuntu wa man hanu nekaguza campaign azikolera Pinman Pinman olimbwa oliki gamba olimbwa garuka muninya kugamba Pinman Pinman olimbwa tawaizi ebintu ebindi byegagirege taina kindi kyatakozeni hati tugarukire mbulimi okusanga yalimira ina yehikanga chiko agamba icho mfuka itu akakora akakora tokagiruraga kandi oiro nkamwega tamanyire kwana tamanyire Pinman tikimanyire kwana ati nyonkirwaga tugendaga kushutinga program eri yekibono omu na Jane. Pinman akegomba ira Jane baita akalemwa mukwana. Tamaye bigambo tamukwana iza alikuwa akaikaliza mbuhinduka munkorole hinduka munkorole agambire ngo kumutera amasazi. Pinman tamanyire kwana tomanyire mazima kale Pinman Pinman tukole tuti abantu tibakakuroraga mu kamera. Julius ngenda kuweza Pinman challenge abantu tibakakuroraga ngero ishana okubahura Pinman nkuenda ojo sobole ba eze face tisakuja mu kamera cyali eze face ya Pinman kala tusobolere yokwe atusobolere yokwe omukazi omutandikota omukazi bobane otanka mukwano mutandikota tomanyire kwana kwaire chance leka abantu bahure ngari nyondi bwana muto Jeni kakakulema kwana nyonkurwaga nomuyiyayiya leka abantu bahure hura leka abantu bahure ngeri otanka mukwano kandi tumuire chance leka kikara mukwemongo leka abantu abatuura TV bahure Pinman irakali yawe ngero otanga kwana mukazi eta aba kutondera Kitara TV nduko tuto tubana kiwa Pinman oko kiwa dudupini kiwa dudupini kimbuti kibao kityo kityo mbatimba ajoire short akurumi abayaye ngo nigwo mulembe goro gwa bayila abagaiga badogo abakusinga bakibarumirirwa okurumirirwa kuno kuleta sente ni kinsonga ki kandi Julius nyowe bire ebinkizire kwikala nabagaiga ndozera abagaiga bona abakira 10 okusanga abagaiga nkababira batakurumirirwa kandi ati Julius oba nike kitole meseze no gaiga naite turumirirwe hanyo Julius tinsakuli bate bigere biri nkasanga omuntu akansaba 2000 nkazimuima ndora ni suwara omugaiga waito olinyako jowe katarumirirwa mugaiga abagaiga balimu abakurumirira n'abatakurumirira bujo abagaiga abakira bona 10 okusanga mu 10 abatakurumirira buli kantu kona bakabajetingira buli kantu kona bakabajetingira omugaiga no ikarule ngoro kujwale silipa mu town Obu burumizi kika Nanyonku ninjwara enkaito ekusinga eya ebeeyi. Nosanga iwe ataine sente nyingi ojwaire enkaito y'emitwaro 20, baitu omugaiga eisa kujwara emu empali niyo egyo. Baitu anti bakagamba aroho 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 akaba, I think akaba nankono Hamu bakamugamba oli mugaiga, agamba tali mugaiga. Buli lwotunga sente na demand zinizeyongera. Demand zikikaki ezo nayo, Julius, zikulemesa kujwara empale endi? Ojja Nojwara esati, nojwara esiripa mu tawuni, nolibasa ebigere mu tawuni. Nkowa. Obugaiga ki? Ngo. Iwe tokubamanya abagaiga abamwe batugirana balibasa Aho esiripa. N'abantu abataba mu bintu byabo bindi mazima. Ariko kyakunga Omuntu anyo nojwara just ebokisa nokusamba negenda netaiguruka noruhuzi niruzoka ngu oli mugaiga. Bugaiga kikakyo? Mubaze ibara. Ndeka nyowe. Okuba bokisa nkusaba mubaze ibara, nowebigere nkubasa mubaze ibara. Ndeka nyota nobesa abantu mu tawuni. Oiro reka tubaleke bakyali baitu. Reka Iyo tubaleke. Yende bisisikaire. Iyo yende bisisikaire kuba itwala kamera ite tuli kamera. Niko bantega Face geti zaitu nizo zikuzoka. nitabujumbura bantera akanyondo semererwe. Face zaitu nizo zikuzoka. So nkwenda kusima ba mabale mabale, ijore tukaba mabale munduga mabale concert. Mwebale abaana ba mabale kuhagira Badman Crusher, mwebale muno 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 muno. Kuba nokubajukiza, of course, ekyokunywa kyaitu kya mpenkoni. Bokuba noenda kunywa ekyokunywa ekirungi ekitajja kurumya omutwe, ekyokunywa ekitajja kuleetera hangover, ekyokunywa ekitajja kukubyamirira, ari emyenge ebyamirira. Ekikwihamu ekiriro liro omunda abakazi bwinamu ebiriro omunda. Oja hariho emyenge ebyamirira. Wetungire Omusayi gwati empenkoni. Gukulibata kurungi. Ebinywa byawe binamu ekizibu kyokulibasa omusayi kurungi. Nywa ekyokunywa ekibakweta mpenkoni. Wetungire empenkoni. Ndamukizi wabo sajja bange bona ba mpenkoni awo, director director, boss wange Stuart. Director katakampaga kantu, Julius. Director ajja director ajja kuija. Director kila alijjaho imahano. Akarango nkutera. Director nkutera kila buli alijjaho kiro. imahano limurora. Ekyo Angamba nkafune kuija. sabunu, nkafune sabunu. Angamba kwijaho ima ajja kwija. Sabunu nkafuna box. Ogwo nankaka ba Bernard, ogwo bamwita Bernard. Bernard. Manager. Ata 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 na sales agent nikwata rubata kyobona mbaramukize ba na Gilbert. Mpenko ni munyoro nayo nkuramukize nywe nambaramukize. Tubajjukiza nekya oba okuba noyenda kulibata. Rubata na linki basi, basi yaite nungi basi, tuijweri tukaba mu Miss Tourism ya Bunyoro. Omanyi tusponsoringa tourism, Miss Tourism za region eno. Ya Bunyoro. Tutandikira kuli tutandikira 40 ya Toro, ya Rwenzori na hano Bunyoro, region eno yona. So link by the way, link mwebale muno mukugarulira abantu. So inywena I think I should nyina ku kandugu. Nawe ateeka ebiroko mu motoka ebikucura mu motoka. Ah, ate kucura hano leero wewe, ah. Malira malira. Nkwenda kora mention eni ya linki basi kurungi baita hariho ateire kinanka ati ngo babe nibagiba. Kimanyire kiki kyatukozere eki. Kandi turahingura hano kali mubayi kali kihoireyo kali linki basi sponsoringa Miss Tourism mu region Rwenzori, Toro na Bunyoro. I think I should get time meeting aho na babranda na bananka ba Miss baitu abo Rwenzori na Toro na Bunyoro, and we see mulingo tukusobola kuba tukora hamu. So mwebale muna baikari ni mutuhondera kuruga tukatandikire gentekaniza tugetekererezi tubaho hano every Friday, every Friday asaha 2 za rwebagyo tukuletere kibozibozi byaitu kinu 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 tutyo tutyo tutyo, tutyo tutyo. Mwebale muno kutuhonderaga nokutugonzaga in the special way. Akasana biro binu kakwaka njure baire na kire. Leka kasoke kakenjure baire ne talibaniza. Kale mubayi. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.